Hello, sopite ho, nadam dam diu katahsan in, tukah lah hi i umnau nahetsau ahin, internet, ijakai, ima jouse deh tol pan, kihui tup tah jeh a, eiho Kuki chate dinga hi chu nam khat chu, YouTuber ho dinga boi pha ahin, na kihethem jiu hitin, nilhah seh a content na kibol tutua kijou talou, hapta khat na khat vei ni vei content kin sem jou ahitan. Chuna bana wifi jong hi ipi ti hitam. Form fill up angai atiu, form jong ki fill up nili ninga kinga ata kana behseh dou khat na um in na. Gamdang thu chu hile news jat jat na nahet diu ahin, eiho tolsung thu, ahilou le Jiribam lang thu, Moreh lang thu, Sugnu lang, Kuki chate umna jouse a, i dinmun u, i pandan u, thu le la ho, na nahet nom ji diu katahsan in na. Chuna bang banga chu, ken jong imacha aban hin kholdoh be jong kanei deh pon. Tuni lha hi anopna an ti tau te na. Het kham kham hin sei kit diu hin tin. Tun December jong anai tan, ginchat sangin dap jong hung dap tan. Volunteer ho toh i kihou set le demand chu um um jeng tan na, sopite ho, hiche mipi ho, eiho khut na kingam ahi kit tan. Jiri lang thu neo khat gasei jep u hitin. Jiri lang hi gambeh neocha a Kuki chate ho kium ahin. Meitei ten dan toh kitoh lou tah a, ajat jat na eingohna chung chuna, i gam u, i kho ho eilahpeh gon u ahin na. Miho hin gave lou chun Siang Mongbung seh seh hidam natiu ahin. I umna ho kholina lin Tamenglong district a kona hiche nam khat nong eiho a ahi nalai in. Tun lha kaga sei nom pen chu firing aum pon ahinla. Lungthim a kitham lai tau hin na, alang dang a Meitei chapagap ho ahiuvin, Kuki galhangsan ho ahiuvin. Tia ho bang le kigem to u, kap pai thei lou ahilou le, dan in aphal lou ahilou le, ti sei dam, ma kho ding gelna a meichang lha ngam lou ahi tam, eimi ho jat vei ham khat um u ahi tan. Hia hi, phatecha Pathen koma taovin na manpi jing diu. Jingdung thaidung khai poi, tujan kho a masanga hung kan po hung kikang pan kit mai jeng thei ahi tan na, Jiri lang kho sei thei ahi pon. Meitei jat kiman ding ham, Kuki jat i thi diu ham chu Pathen khut a kingam ahi in. Gal le tol ahi jeh a chu lou thei lou a, hiam le thal choi ho jong khun. Sun le jan um lou a, ka chol tai, ka gim tai ti um lou a, pan ala u ahin na. Pathen na hethem jiu tin, amaho a kona ngaichat chu ahile. Kaga kihou jiuvin, hiche hi seinom jong um tapon na, avel vel jong chu hin ahi mai thei, ningkum a jong ina to kit mai thei, tukum vang ningkum a ina to bang bang uva hin to kit diu ahin, eiho ina i um uva, in lum a nom diu a, i ji i cha i sopi, i nunga nu toh kholai kileng khom thei ahin na, Lamka khopi langa ha dia. Tun nikho a ngaichat nu khat chu i sopi ho hin, tabang a dap pan atiuvin, Jiri lang kho gamsa ahin na, tulha ho a kona chu hung dap pan dan ahin. Hitua kho lungset tah in na gel thei le, mi 20 a ding jacket, sweater na khat pen pen hin ngaiton, nang kan ngansi ve ati jeh uva chu sopi ho hin. Hiche kiphalam tah kan sei hin, na gel thei a, na kiphal lou vang chu, na to thei kham kham hin to in lang, kiphalam lou tah, i sopi ho Jiri langa galkap, mi atam in na, area area a kihom u ahin. Hiche hi mi 20 ding ti tang a, team min ahung seida tau tin, Kuki volunteer ho ti jeng phot u hitin. Koi hin hin het tho diu ahin, ijam tia i thilpeh khom ho chu, ahung kivon ding lau kipa thu hin seina ho, ina vet diu ahin. Hung phal tah le, lunggel nei tah in hung pang kit in nang, na jinu ka hepoi, nang ka hepoi, na ji na cha min ka hepoi, nangho family min ka hepoi. Hiche hi gollhang ho, i gollhang ho, i galkap ho, mi 20 dinga hi, ahoilou hi hile jacket hi akicha nom in na. Lukhuh jong kengkong chu ngaicha nauve, hijongle. I sei da ham duty bol ding ahiuvin, jan kho a kei kei a, dapsa tah hin kho mang ding ahiuvin, hiche jeh a hi. Mi 20 dinga hi tun lha hi. Sopi ho toh kihoutohna dungjuia chu. Don le kai kihung bol ahin, asilangin na gel hih nang ka nam mite ho. WhatsApp mangcha hin ahung kisei pon, na gel thei le, na jo kham kham, janga 1000, lakh 1, crore 1, cheng 1 ka hepoi na. I jo kham kham to khom kit u hitin lungset tah in. Amaho jong akipah tah a. Melmate a hung ding chan puma hitia hi. Hinkho aman jeng u hitan lungset chu mama jeng uvin. Thi kicha talou a, khonung ding gelna a. Kuki chate jalen galsat ihiuvin tua hi. Aji acha dalha a pang tamtah aumin. Mi khat pa dede chun, Mangboi Khongsai kiti pa dede chun. He pu, cha jong kanei tan, kachapa mel jong kamu nailou ahi. Kalha jong asen ahivang, alangkhat in kakipah e, ati ahi na. Sopiu Tatbung te ahin ama lungset um lheh jengin. Ajinun nao nei ta, soti amu nailou jeh a. Dan in aphal nailou kiti le. Hitabang a chu pan ala u hin lungset um mama jeng. Ka cargo ho angse gam tan hijongle nagel thei le lungset ten keiho team a ding jacket thah nin choh pon, nampi koma hung tauvin ti hin sei jeh uva chu tun lha kiphalam lou hel a ken jong kadam mite ho koma sopi ho mi 20 dinga hi na, Jiri langa um ho ti jong ate. Area min sei jong la boi jin, amaho dinga ipi choh thei uvem tia hung kigong in amaho toh kihouto dung jeh a jacket piece 20 chu ahi jeng in. Hung ha pan uvin lang, hung phal tah in, hung neo lou tah in pan hung la kit uvin lang athah bet i sopi ho. Aga kipa uva December chen beh aga ah thei jong leu na eiho jal a. Chu tun lha a kahin sei thupi pen ahi. Asei be kit u hitin, Jiri lang hi tua sepai hon operation abol u hin eimi kho jouse kiti le main road panga cheng ahiuvin. Siang Mongbung lang operation abol jing uvin. Hijeh chun eiho samsau ho ahin, VV ho ahin, phatecha Pathen songpuma taona kiman uva. Thi le thi nung chon lou ding tia kisel na thei thei a kisel uva tia melmate tham thotho ding. Po kehsah kitai tai ding ti pa lunggel nei lai tau hin na. Pachat um lheh jeng uvin. Langkhat a Sahso lam gamkai, Moreh lang ho achanchin ken kaha het pon, boundary lam pha pha jong chu hinan tin, Sugnu langa VV ho phatechan apang jing uvin, agam khu vel lo kit tai tai ding, Kuki chate chenna jouse phailei in mun kahepoi, ahin dalhah ho beh khu nunglo tai tai ding tia akham kham a mi kiham bol ahi chulanga. Sugnu lang ho iti teng le kaga sei phatna man hipon, Sugnu lang a eimi um ho hi Lamka khopi toh kinaicha ahin na, ga del lhung jeng thei hin pung kah khat ti ho a. Hijeh a amaho avang u phakit in apanpi diu, support diu, alou le aga del jang khai thei. Ti sei da ham, kikaptona ijakai um jongle aga del pai thei ding Lamka khopi a pat atam mama jeng in na, bai jong abai lam mama jeng kati na ahin. Jiri lang Kangpokpi lang chu kimo del jou talou hin. Hijeh a angaichat ho, i VV ho akibang soh kei uvin. Ga treat u hitin Christmas offer tabang in na. To thei kham kham in to uvin lang mi 20 a dinga hi. Sopi ho hin angaichat pen u chu sangkhol lum jacket. Hiche hi ahi, kakipah in. Tu hin KPI lang asei kit untin, KPI lang hung koiman athu akikhol thei pon. Ahin hidunga Leimakhong boina hi anasat, Meitei te hin thu neocha khat chu nasatah a aso got ahin. Amaho, amihem pa ho athi tam, kikhai lih hitam, hilou le kon atha ham ti kihelou hin. Eimi haosa ho toh sepai ho kihouvin. Thu chu pha pha, ti sei da ham, apha lang lang in aum nai ti thu akijan na, kipa um lheh jeng in, lungneo lou tah a Chingmang a pat nao sepai camp na a kon achuk lam sese eimi hon phatecha ga na hin Leimakhong lam ho. Den a den jat ahin na. A inkom lah ho chu Meitei te in kihal lou dimset jeng, mo hal kit thei jong hilou ahin. Ahivanga chu VV ho ko, ti isei da ham, Pathen phatsah ahilou a le jan khat kang kichai jeng thei, ilom khat le Meitei te ang kha bona go vam jeng thei ahin. Tia kidoi to India toh Pakistan border a kivet to jeng tabang uva kho. Kivet to jeng uva hin amun amun a ahi na. Ahahsa lheh jeng in dinmun hi ima kho diu hi ngaito le. Tijat dong aum in. Tijat aum e kiti le chu nunao chapang ana lungneo diu ahin. Tua hi koi hung hat dam kisei thei nailou ahin, Pathen panpina jal in vang. Athi mang hi tukah la koima umpoi ti pa kahin phongdoh na sopite ho. Chule nampin ipachat pen u, VV lamkai ho, Pu Tiger le team ho, hoi deuh a pang jeng u hi nampi a dinga. Thi kicha talou. Melma del jeng hiuvin amaho khu na. Hijeh a amaho ding nang taona neipeh kit u hitin. Tuna lha hin. Bon uva. Umna cheh uvin lunggil ten na kigel u hitin. Gollhang ho dinga kahung tao kahung thumna chu, mo ipohsah jeh uva ken nang kiphalam lou hel a, natoh thei kham kham a hin toh dinga kahung tao hin mo nasa hih uvin nang teitei kiti pon na sopite ho. 100, 200, 500, 600, 1000, 2000 kahepoi. Mi 20 dinga hi thupi pen a ti tun lha hi. Naheng uva thumna kahin nei hi o. Jiribam langa ho ahiuve. Abana, kum thah kahepoi, December sung kahepoi, attack chu thupi tah hung um kit dinga, alang alanga tua hi kigot to lai tau ahi. Koima in alungneo lou diu, athi mang hung um thei u, Meitei te jong aja aja itha jeng thei u na, Pathen in eipanpi lou. Amavang Pathen deilam a ichon khah lou uva, eiho le eiho kikah a sopi le sopi kimelgelna kitupna ho um lai sia vang, imacha ihi deh lou diu hin. Pathen gel lou chun, isopi khat kam khat kam ni thu ahin sei kel man a tha ding, threaten kibol ding tia eiho lah a achi behseh jeng in, hichu ingah lou lou, kah nei jeng lou ding hi ilungtup ho. Nei nuisat sat jeng diu hin. Eiho pao a boi ihiuvin na, phung le chang ti le nam a boi ihipouvin. Ikimusit lheh jeng uvin na. Keiho katam, keiho kalhom ti ho isei nom uvin chu bol pou tin sopite ho. Hapta masa dunga nahet diu khat, Pu K Zolin jong chu, he, koi koi in na phone, koi koi in ipi thu a ina ho voi tap. A film bol a du da kisan, ban bolpeh ding kiti chu ngol hoi, nuijat um ahi. Hiche jong chu eiho le eiho kisugenthei ihiuvin. Nagel nom mo hih uvin nang, phatechan. Kingaidam phot phot leu hen eiho mi le eiho mi, eiho le eiho ha. Kito phot phot na lampi pi um thei ti pa chu kahin phondoh ahi. O, lungneo louvin pang jing utin, lhakit hi ahung lhun na ding hi nikhat ni bou avat tan na December sunga phatecha eihon galkap ho ilunglhaisah diu ti hi thupi pen a kahin phon ahi e. Kasei chop melmol tah jin nei ngaidam uvin lang, kasei khel kasei val um mai thei ahin. Kalungset tah in nagel thei uvin lang, mi 20 ho ding chun, Jiribam lang VV ho, amun mun a um u ahin, area min jong seidoh thei ahi talou jeh a chu. Video kahin sem kit teng le namu diu ahin na, kiphalna jal a hin tu ho, naho jal a, mi 20 ding jacket chohdoh ding kalungtup u ahi e, kakipah e. Tai tai kiti poi o, neilou ho. Pathen in umpi jing tauhen, Kuki chate ho jouse. Ilah uva chamna le lungmonna um jing tahen. Bye bye.